Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoyla tekrar beraberiz. Öncelikle Kadınlar Günü, kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Bugün nereye gideceğiz? Bugün evden dışarı çıkacağız. Bugün National Park'a gideceğiz. Yani benim bulunduğum bölgemin Ulusal Parkı'na gideceğiz. Yani orası bir hayvanat bahçesi değil ama sadece mesela geyikler kafes altında değil. Hani seninle beraber gezebiliyorlar. Sen onlara yemek verebiliyorsun. Domuzlar var, ne bileyim. Şey vardı, kurt var, bildiğimiz bozkurt var ya, o var. Ondan sonra tavus kuşu var. Tabii onları hep beraber yapıyorsun. Lama var. Yani lama yanına gelebiliyor. Yani bildiğimiz kocaman bir orman düşünün ve hayvanlar sizinle beraber yanınıza gelebiliyor. Yemek verebiliyorsunuz. Hatta kahvaltı yaparken bile yanınıza geyik gelebiliyor. Çok güzel olacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi hep beraber oraya bir gidelim. Arkadaşlar böyle yolda giderken bir etrafı göstereyim size ya. Giderken şöyle bir etrafı görelim. Ormanın içinden doğru gidiyoruz. Arkadaşlar geldik, arabamızı park ettik. Şimdi ineceğiz. Bu arada çok kalabalık arkadaşlar. Belki 100 tane araba var ya. Önemli değil, zaten burası çok büyük. Bize pek işlemez de. Şimdi arabamızı park ettik. Gidip bir bilet alıp ondan sonra gezmeye başlayalım arkadaşlar hep beraber. Arkadaşlar girdik içeri. Biletimizi aldık. Şimdi yağmur yağdığı için normalde bu şişiyor çocuklar için. Şimdi bakalım neler var. Allah, kötü zamana denk geldik ya. Bakalım burada neler göreceğiz, neler. Burası o kadar büyük ki yani bir günde vallahi bitiremezsin. Gerçekten burası çok büyük. Ha, tam her hayvan yok ama yine de gerçekten çok büyük. Hani bir günde bitiremezsin bunu. Şimdi domuz ve kurt gördük. Bakalım ileride ne göreceğiz.
Arkadaş geyikler o kadar zor ki. Yani yaklaşmıyor sana. O senin yanına yaklaşması için var ya. Yani 40 takla atman lazım ya. 40 takla atman lazım geyiklerin senin yanına gelmesi için. Ya çok zor. Yarım saat, bir saattir ben bekledim ya sırf elimden biraz mısır yesin diye. Çok zor gerçekten. Ha şimdi yol atladılar. Dur kamerayı çevireyim. Arkadaşlar ya ben bu videoları çok zor yapıyorum ya, bu videoları maalesef. Tek başıma yaptığım için hani kimse yok, ne montajı yine ben yapıyorum, çekimi ben yapıyorum, anlatımı yani her şeyi ben yapıyorum. Anlatabildim mi? Çok zor geliyor bana arkadaşlar. Bir destek verirseniz çok sevinirim. Bir de yarım saat, bir saattir var ya, hiç bir kere kımıldamadan ya yerimde durdum. Hani belki dağ keçisi var ya, gördünüz. O boynuzlu dedim. Belki onlar gelir elimden yemer. Bir türlü yemedi de yemedi. Sırılsıklam olup yine yemediler ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma bir destek olsanız çok sevinirim. Bir de yorum yaparsanız hoşuma gider, ne istiyorsunuz, nereye gideyim diye falan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.